Helo, siwmai, siwr I chi a chroeso I Ralio ac I Aberystwyth. Ar ôl creu hanes yn 2019 fel y rali gyntaf eriod I ddefnyddio ffyrdd cyhoeddus yma yng Nghymru, mae Rali Ceredigion nôl ac yn fwy nag eriod. Wedi glei dros 2 ddiwrnod, 87 o filltirodd cystadleuol, 12 cymal heriol a'r cyfan yn digwydd allan o'r bencadlys fan hyn yn Aberystwyth. Oedd gwaith caled clybiau moduro Dyffryn Teifi, Llambed, Dre Newydd ac Aberystwyth yn parhau ar ôl llwyddiant 2019. Ac eleni nifer o bencampwriaethau cenedlaethol a ryngwladol yn denu rai o yrwyr gorau'r byd I Geredigion. 5 rownd pencampwriaeth Rali Pryden a'r TER, Tour European Rali Series, pencampwriaeth Pro Tyre Asphalt Pryden a chwpan Celtedd Ewrop hefyd. Ac yn edrych mlaen I ddychwelyd o ddynillydd y tro cyntaf rownd ac yn y frwydr am bencampwriaeth Rali Pryden eleni, Osian Price o Fachynlleth. 3 mlynedd ddim yn heibio yn eitha handi, ond nice cael bod yma. Rhif 1 ar y drws. Dyn ni'n al yn y bencampwriaeth ar y funud. So, dyn ni angen ennill fan hyn, really, cadw'n gobeithio yn fyw. Mae Keith yn mynd I fod yn gwthio'n galed fan hyn, so fod yw'r target I aros o'r flaen o, so gwni os o beth yn mynd. It's going to be a tough event, Ossian's home rally. But we'll do our best if we keep him under pressure. I think it could be hard to stay with him here, but as I said, we'll do our best. And your thoughts on the stages? They're really good. Like, as I said, a bit of experience to be a big help here because they're really technical, which is good. But as I said, when you're coming here as a newbie, it makes it a bit trickier. Wel, Meirion, ti gath yr anrhydedd o ennill y cymal cyntaf Rali Ceredigion nôl yn 2019. Lot yn gweud mai ti yw'r ffefryn. Sa'n gwybod beth I ni. Mae 4-time British champion a Osh. Hayden Padden, fi'n cofio fe'n beat Ogier few years old o fe rwy'r rally, so am fod deg, mae James a Rory, Jason tu ôl, mae digon o boes lle cennill y rally, so ond licen ni fod hyfu we. James Williams, siwmai, car rhif 5. Ti'n trydydd yn y bencampwriaeth ar hyn o bryd, beth yw'r cynllun? Flat out. Ni'n edrych mlaen I hon. Home event, so car yn edrych yn great, mae new sponsors dyn ni, so mae popeth I chwarae am, mae really nice I gweld y familiar faces, y pethau fel ni, ond a lot o pressure hefyd, so ni'n mynd I cael good go ar y event ma, a gobeithio ni cael bach o look hefyd, so edrych mlaen. Wel, John Bray, chi ma unwaith eto yn cystadlu, Rali Ceredigion tro yma, gai fod mor diwardd a ofyn, beth yw'ch oedran chi erbyn hyn? 73. A chi yw'r gyrrwr hynna yn y rali? Fel niw I meddwl. A nes i'r un diwetha, a Lowry glic o gyda fi. A wedys I Lowry, fi'n credu mai hwn fydd yr un diwetha nai. Mae fe a bwys catre. Anyway, benno ni. A roedd I llaw rownd I fi. John, llwch chi ddim a benni, wedi enjoyo mas draw weddi. So mae fe wy ma to. Wel, Gwyndaf, mae mor braf I weld ti mas. Pryd nes ti rali go iawn diwetha, Gwed? Dwi'n gwybod, mae o rhwng 5 a 10 mlynedd yn ôl. So, lot o amser, ond mae'r galon dal yn ifanc, so be neud I? Fel o'n I wybod yn well, ond allai'n gadael y sport yma fod. Ti di wneud y regi, wethau, gair am y cymalau? Anygol, allai'n coelio. Dwi'n gwybod bod yna ffyrdd technical o gwmpas y lle, ond wrth ar ôl wneud y regi, dwi'n methu coelio fa mor technical ma nhw, a hefyd clod arbennig i'r trefnwyr de. Allai'n coelio bod nhw wedi gallu tynnu rali fath status a mor challenging I ffwrdd. Mae'n credit iddyn nhw. 109 o geir o bob math yn mentro felly I ddiddanu'r milodd oedd wedi cyrraedd Aberystwyth. A'r pentre rali ar dir y castell dan neu sang yn barod ac yn edrych mlaen yn eiddgar at weld rali yn mynd trwy'r dre am y tro cyntaf eriod. 2 gymal felly trwy'r dre, hanner milltir yr un oedd yr her agoriadol. Y cyntaf I ddechrau Rali Get Connected Ceredigion oedd car rhif 1 Osian Price ac yn bedwerydd allan o bawb ar ôl y 2 gyntaf. Y Kiwi Hayden Padden oedd cyflyma ar y 2 brawf trwy'r dre ac yn falch o fod nôl yng Nghymru. Good way to start the rally here in the township, and good fun. It's going to be a challenge tonight and obviously in the night, and then obviously we are expecting some rain at some point, so that'll add to that challenge, but hey, we're just going to come here and enjoy it. That's our main target. How good is it to be back in Wales? It's been a long time. Normally we're used to being in the forest on the mud and the gravel, not the tarmac, but it's always good to come back. Yr ail cyflyma gan arwen pencampwriaeth Pryden yn cyrraedd Aberystwyth, y Gwyddel Keith Cronin, wrth I fod yn cystadlu ar y tarmac ac yn chwilio am ei 5ed teitl Prydeinig eleni.
Oedd hyder Meirion Evans yn uchel wedi buddigoliaeth ar rali Ulster yn ddiweddar. Ond problem yn gynnar yn y rali a diffyg pŵer diolch i'r pop-off valve yn cambihafio. Ond oedd Meilir a Rhodri Evans di gael problem cyn hyd yn oed dechrau'r cymal. Dyn ato hwnna? Yeah. Oh, am disaster. Just un o'r pethau na, allai ddim predictio. Hon. Be di hwnna? 3 quid? Be mae hwnna fod wneud, gwed? Hwnna fod i switcho'r car main. Just wrth mynd ar y start line, neith o cytio allan. A digwydd bod just rhoi fyny yna ni. Dwi wedi colli cwbl o funudau. Ennill cymalau nawr yw'r tric. Cadw ar y ffordd i'r tric. Meilir yn dal i wenu a sawl un arall fyd fel plentyn mewn siop sweets yn joio mas draw ar y prom. Gwyndaf allan o bractis, ond fel byddai'r Sais yn gweud, form is temporary, class is permanent. Neu haws cofio na dysgu falle. Siarad thi? Mae brich a brif o barod. Bydda di iawn ond drwm ar ei steering mewn rownd yr erbyn sta. But nes i joio, so hwnna beth sy'n bwysig. Wel, John Dalton yn y Darien. Dwi'n clywed mai ti oedd yn showboatan mwyaf mewn yn y cymal cyntaf na. Ffili help cael ei joio nhw. Mae wedi gadael fi rhydd yn local dress i fod rhaid fi roi show arno. A gymaint o gefnogwyr ma? Na, mae'n amazing o de. Dwi'n wedi gweld yr holl bobl a tywy mor neis. Mae'n ffantastig o de. Mae'n ffantastig. Mas ar y stages heddi nawr. Bob man ti stopo, pawb yn chata. Mae'n briliant. Fel fydde ti'n dysgwyl yn Cymru yna fe. Car i fi yn y tro cyntaf i Rali Ceredigion gael ei chynnal o Tom Cave. A rali yn creu hanes unwaith eto, gan mai Ceredigion yw'r rali gyntaf ym Mhryden i gael dosbarth ar gyfer ceir trydanol. It's certainly something different from what we're used to driving, but it's great for the event, you know, great for the college, Myerscough College who run the car, all run by students. The car's built by Opel Motorsport, and we've been asked to come and drive it this weekend, and it's a privilege. Dau gymal wedi wneud o gwmpas Aberystwyth ac ar y prom a'r Kiwi Hayden Padden sy'n arwen, ond nawr mae'r busnes mawr yn dechrau. Ydyn, mae'r cystadleuwyr ar y ffordd mas i Glan yr Afon a chymal Pont ar y Fynach, a mae'n dechrau tywyllu. Wel, ni chi weld. Croeso nôl i Aberystwyth ac i uchafbwyntiau Rali Ceredigion 2022. Nawr te, cyn i ni ail ymuno gyda'r cyffro, mae yna dipyn o waith i gael rali o'r safon ma i redeg yn dos e. Os mae'r trefnir wedi bod wrthi ers blynyddau, ond maen nhw'n lwcus iawn o'r gwirfoddolwyr sy'n gweithio'n galed yn eu cymunedau ar draws Ceredigion. Randrw, ni'n gwybod bod y rali'n digwydd dros penwythnos i Sadwrn dydd Sul, ond mae'r gwaith caled ych chi fan hyn y pentref wedi dechrau spel yn dweud? Ydy, dwi'n plano at y gyfarfodydd wedi bod yn pti beth sy'n wneud. Gwaith caled, dwi'n credu bod bobl sy'n organiso rali wedi cael y gwaith caled. Mae hwn gwaith diwedd 2 ddwrnod cyn ni. I ni wedi bod wrth i nithwr nawr yn neud un peth sy'n anna'r hewl fyna, rhoi bales o bagiau yna achos bod teddwr yn mynd off yna. A wedyn, i ni gosod y chicanes eddi a gweithio fi cwbl yn barod erbyn di Sadwrn ynddo fe, neu nos Sadwrn. Doedd y rali trwyddo 3 mlynedd yn ôl, oedd e'n ffantastig weekend. Fi'n siŵr bod e'n rhoi bon goch ar y map i fod yn onest, a ni'n edrych mlaen i cael e'n ôl weekend yma. Mae fe wedi dod â lot o arian i'r cymuned. Ni'n rhoi y defibrillator yma i ni yn y pentre, a mae fe'n peth da ofnadw i'r ardal. Reit y Paul, Ie. chi wedi bod yn fysi? Wedi bod yn fysi trwy wthos, wad i llun. Popeth chi'n weld fan hyn, maen nhw'n cael ei roi lan, a maen nhw'n mynd gyda'r cynllun hyn. Reit, so hwn edrych yn serious. A un sy'n dod wrth o'r safety delegate, a mae rhaid i ni i ddilyn hwn fel ma fe, yn cael ei weid. Sim hawl yn ni torri corneli na dim byd fan hyn, mae'r cwbl yn cael ei wneud fel mae fe ar y plan. Mae'n cyfrifoldeb mowr, achos os nad yw'r rhain yn iawn, bydd y boes o'r FIM yn trwyddo, a sa fydd yn iawn, fydd e ddim yn redeg. So mae rhaid ni cael popeth yn iawn cyn bod nhw'n mynd trwyddo. Cytuno'r pwysau? Na, di'n gwarwydd y geni wedi bod yn neud ers blynydde maith. Reitha teuluol, ti'n bod? Ni'n cwrdd lan â pobl, so ni wedi cwrdd lan ers blynydde.
ein ni gyd y diddordeb yn ralio pawb sy'n helpu mas, dwi'n fe. So mae fe dim ond, i ni wedi bod yn ei bach yn unan, mae fe dim ond rhoi rhywbeth nôl i'r sport nawr, rili mewn ffordd. Pob lwc, gobeithio bydd i mi'n arw yn y lle rong, neu fyddai'n gweithio ti? Wel, na fe, gewn ni weld, yna fe. Gewn ni weld erbyn nos sy'n lawr, mae popeth wedi redeg yn iawn, fyddai'n hapus. A wedi bydd y gwaith caled do wedyn, dyn ni ag un nôl lawr. Y gwaith caled a'r paratoadau wedi wneud yn llwyddiannus, felly nôl â ni at y cyffro. Ar ôl 2 gymal ar y prom, oedd na 2 gymal arall go iawn nos Sadwrn yn y tywyllwch i orffen y dydd. Cymal glan yr afon oedd y cyntaf, 3.3 milltir ar gyrion dre Aberystwyth, ac oedd hi'n gymal rhwystredig i Price. Yr un broblem am Mirion Evans ar y prom, diffyg pŵer yn y polo, a'i gyd arwr Noel O'Sullivan yn neud i orau glas i ailosod y car tra hefyd yn galw'r nodiadau. Do you want me to check it? 30, slide right, 6 right over crest and 6 minus left through the dip 50, small crest immediate open 3 plus left. Osian yn colli bron i 7 eiliad i'r amser cyflyma. A'r cyflyma oedd ei brif felin yn y bencampwriaeth Prydeinig, Keith Cronin. 4.4 eiliad yn gynt na neb, ac o ganlyniad felly y gwyddel oedd yn arwen y rali. James Williams a Dai Roberts oedd yr ail cyflyma trwy glan yr afon ac yn codi'r trydydd safle. Dechrau cadarn i'r Cymru yn y car newydd, sef fersiwn diweddara o'r I-20 Rali 2 gan Hyundai. Nes lawr yn y tabl, oedd na frwydr rhwng y boes lleol yn y dosbarth modern dros 2 litr. John Dalton gyda Geirig Davies wrth i ochr yn trio rhy galed yn y darian. Gor-neidi, ond John fel bob tro yn neud i orau glas i blesio'r fans. Yn yr un dosbarth, oedd sawl esgot yn mynd yn dda, gan ddechrau da Steph Davies a Dorian Jones. Dim ond eiliad yn unig yn y rafach na Dalton ar gymal 3. Nesa, Dyfrig James ac Emyr Jones sy'n hen gyfarwydd y gyrru erbyn nos, ac yn gyn-enillwyr rali nos chwedlonol cilwendeg gyda'i gilydd. Nhw oedd yn y trydydd safle yn y dosbarth. Yn cwrso'n galed, Barry Bach Jones ac Iwan Griffiths, mewn esgort o stabal Scott Williams yn y 4ydd safle. Yn anhygol, dim ond 8 eiliad oedd yn gwahanu y 4 yna wedi 3 cymal. Cymal 4 oedd nesa, cymal Devil's Bridge, dros 11 milltir yn dechrau ger Capel Bangor, trwy Llanbiangel y Creuddyn a gorffen ym Mhontarfynach. Roedd Osian Price wedi penderfynu mai hon oedd y cymal i ymosod, a dyna'n union be wnaeth e. Noel O'Sullivan yn cyfarth y nodiadau. Ymroddiad anhygol ar 3, Osian, Noel a'r car yn gweithio fel un. Y cyntaf i brofi brathiad Rali Ceredigion oedd Keith Cronin a Mikey Galvin. Ac oedd hi'n ddamwen cas, a'r gyflymder uchel 3 cornel yn unig i fewn i'r cymal. Lluniau camera o gar Hayden Padden yw'r rhain, y car cyntaf i gyrraedd y ddamwen. Ac yn amlwg, nad oedd y polo yn fynd ymhellach. A diolch beth, bod y ddau yn iawn. O ganlyniad i'r ddamwen oedd y cymal ar stop, a'r 3 chriw nesaf yn gyrru'n araf i'r diwedd, a felly hefyd yn derbyn yr un amser ag Osian. Jason Pritchard felly oedd y cyntaf i ail ddechrau cymal 4. Jason heibio a lleoliad damwen Cronin, ond gyda phopeth yn o'r yn gor-neidi ar gornel tin. Colli llwyth o amser yn mynd nôl a mlaen, ac yn gorffen y cymal 56 eiliad yn arafach na'r amser cyflymaf. John Dalton yn y darian yn agosau at y man lle ath Keith Cronin i'r clawdd, a lle roedd Bale Seilage wedi ei thynnu allan i ganol y ffordd. Mae'n anodd credu, ond John ac Eirig yn cerdded allan o'r car heb marcyn, ac yn dilyn damwen John, Dyfrig oedd yn arwen y dosbarth. O'n i bach yn slow ar yr cwbl o cymalau gynta, rown y dre, oedd yn gweith yn siwto'r car a bethach, ond o'n i'n grif ar yr un diwetha nawr y 4ydd, set o'n i amser digon dechen, fi'n credu. Trial pwysio to fore a gobeithio siwr eithi, towi bach yn unsettled, dawn nhw'n cosi lot o broblemau a dewis teir, so gobeithio dewn i ben a dewis rai iawn yn y bore a cael bach o hwyl arni to. Dyfrig 30 ar 10 allan o bawb. Yn ail yn y ddosbarth dros nos y gyrrwr lleol, Hugh James.
Stage 3 very tricky, twod, o'n i'n teimlo bach ar ysdi yn y nos oedd e, ond ddaethon ni trwyddo fe'n iawn, ond Stage 4 yna reit, oedd. Achos o delay na, o'n i'n dod ben stiffness i'r dampers i dry setting, a oedd e lot well. Mae'n falch o trwyddo fe, achos oedd bach o carnage, oedd e'n eitha heri manni, ond oedd e'n gwrdd. Gwyndaf Evans oedd yn arwen dosbarth yr Historics o 26 eiliad i Will Rowlands. Wel, dwi'n meddwl, so nhw wedi gallu llucho 2 cymal fwy anodd i gychwyn ffwrdd, ti'n bod? Droellio gofnadwy, lot o bumps a jumps. Oedd e'n tricky, ofnadwy. Ond oedd e'n, ti'n enjoyo i fyd ynddo, ti'n bod? Siwyd yr hen Mark II? Wirthiol. Mae'n anodd coelio bod Mark II escorts sydd ta 20 oed o technology yn gallu gwneud be mae'n gwneud, ti'n gwybod? Yn edrych mlaen at fori ar ôl noson i'w anghofio, oedd Jason Pritchard. Three was all right, very cautious. I just knew I was braking too much and then thought trying to sort myself out then on 4 and within half a mile, cold tyres, everything cold. Spun, got stuck between the banks, so 3 attempts to turn then, forward and back, and I could smell something rubbing, so I was worried the exhaust was on the bumper and it was catching fire, but can't see much out these wing mirrors, and it sort of settled down. So what I noticed with this R5 car, it gets light very easy, so little crests, you don't think you'd really take off. You're in the air, and as you know, the roads around here aren't very wide, so if you're in the air, you can't do a lot, you're on a bank, so it's tricky. What about tomorrow? What's the plan? Try and do better than today, that's for sure. Good luck. Cheers. Jason yn hapus i fod nôl yn gwasanaeth. A Will Mains yn hapus i fod yn y rali yn y lle cynta. Wel, treiwn ni cael arall wrth y diwetha yn Miwla, a oedd y engine yn wael lan. So, wedi Gwyndaf, gewn ni fi'n gwyn yn barod. A wedi sy'n I don't think so. Ond na, a wedi wneud i. A wedi wneud o'r hwn yn bell nawr di llun, de. So, mi'n ni ma. Glaws eisiau ni. Eisiau ni dechrau canu trwy nos sy'n gedi, i gael bach o fein dan sy'n gedi. Yn y pedwerydd safle dros nos, hanner eiliad yn unig o'r podiwm oedd Meirion Evans. Ac yn gorffen y noson yn y trydydd safle, 3.9 eiliad o'r brig o Sian Price. A'r unig un o'r 3 ucha i wneud y cymal ola. Ie, yn anffodus fydd pawb sydd mewn yn y cymal yn gawr un amser yn ni, so oedd yn ni sort of mynd chydig bach yn kamikaze heb ddim eisiau, really. Yn erbyn Chriw, ti'n brwydro ar gyfer pencampwriaeth Rali Pryden, felly os na elfen o ti'n meddwl, mae eisiau fi fod yn saff nawr? Ne, ddim really. Dwi dal eisiau ennill y rali, fod yn onest, ond rhaid ni iwsio'n pen hefyd, Mae'n bwysig bod ni'n cael cymaint o bwyntiau gallen ni. Ideally, ennill o ran y bencampwriaeth. Mae Hayden yn mynd yn gri, ond wrth gwrs, ddim yn sgorio pwyntiau i'r BRC, so nhw'n ni canolbwyntio ar y BRC a just gosod y pethau mynd. Yn ail dros nos, James Williams, 1.8 eiliad tu ôl yr arweinydd. Gaethon ni good couple of stages in the street, a wedyn couple of moments of stage 3, ond either clean run, so happy. Gweithio ni wedyn am cymal 4, achos o'ch chi di methu wneud y cymal I gyd, dy fe? Nes I fel 3 cornel, a wedyn weles I Keith upside down, unfortunately, and nasty crash. Sa'n hoffi weld pethau fel la, so head up, a good push bore fori, so edrych mlaen. Ond yn arwen, Hayden Paddon. Yeah, obviously pretty short night. Obviously it's a shame for Keith and to be stuck in the middle of the road there. So luckily they're both okay, but didn't really get into a groove. The previous stage was not a good stage for us, so we dropped a bit of time. So we're looking to get into a bit of a groove there. But hey, it's early stages yet, and rain. You can feel the rain in the air now. So tomorrow's going to be a different game. Felly ar ddiwedd diwrnod cyntaf Rali Ceredigion, Hayden Paddon sy'n arwen, ond y Cymro cyflyma fyw James Williams yn yr ail safle ac Osian Price yn drydydd. Ond megis dechrau mae'r rali yma, boes bach. Mae fori yn anhygol. 4 cymal, 2 waith. 8 cymal I gyd. So chi moyn colli hwn, welwn ni chi mewn 3. Croeso nôl I Ralio ac I Rali Ceredigion. Mae fe, Hayden Paddon, arweinydd y rali yn cyrraedd gwasanaeth bore am ddiwrnod sy'n o'i flaenau heddi. 8 cymal I gyd a dros 70 o filltirodd cystadleuol. Tyres oedd y dewis mowr wedi glaw trwm dros nos, a byddai'r cymalau'n sychu neu beido. A trefn y ceir wedi ail drefnu ar gyfer yr ail ddiwrnod. Arweinydd y rali Hayden Paddon nawr cynta ar y ffordd. Morning Hayden, how'd you sleep? Yeah, good. Jet lag helps with that, so no problem with sleep. One question, tyres. You tell me. I have no idea. So
Yeah, it's a bit of a lottery. I don't think there's going to be a right choice. I think either way it's going to be a compromise, so we'll probably go on the safer side. Have a good day, good luck. Thank you. Hayden wedi dewis teirs glib ar gyfer cymal hira rali, 17 milltir Llanfihangel, gyda'r gobeith o fanteisio ar y darnau glib, ac yn gorffen y cymal mewn 15 munud a 47 eiliad. James Williams yn yr Hyundai newydd oedd nesa i fentro. Williams, fel Paddon, hefyd wedi dewis teirs glib, ond yn cael hunlle, yn llithro'n llydan ar gornel yn gynnar ar y cymal a mewn i ffos, a pheiriant yr Hyundai yn tagu. Wedyn, teg at ddiwedd y cymal y teirs glib yn dechrau gordwymo, a James yn colli hanner munud i'r cyflymaf. Osian Price ar y llaw arall yn dewis teirs slick ar gyfer lŵp y bore. A serch mannau gwlyb ar y cymal cynta, Osian yn curo amser Paddon o 2 eiliad ac yn dringo safle ei ail. Dim ond 1.9 eiliad tu ôl i'r arweinydd. Mirion Evans a Jonathan Jackson yn dechrau'r ail ddiwrnod yn y 4ydd safle ac yn cwrso lle ar y podiwm. Ond camgymeriad bach i'r gyrrwr o Lanwrda a wedi torri braich lliwio ar y polo, a na ddiwedd ar ei rali e. Tyma bach off, really, dim byd rhy fawr. A peth yw, dechrau'r stage na, o'r pys yn gweithred. O'n i bwti bod trwyddo fe, o'n i ddim yn neud yn byd twp, a just un peth sili bach, a bach rhy llydan o cornel, a na diwedd yw'r unwaith. So, o'n i'n ennill Ulster 2 weeks nôl, a ni mas eddi, so 0-0 in no time, ond fydd dal yn weddol apus, o'n i ar pace y boes gynta, so ma ni'n rhywbeth fydd. That's rallying. Na ni. O ganlyniad, Gary Pearson a Dale Furness yn y Fiesta Rally 2 yn codi'r 4ydd safle. A Rory Bell a Max Freeman yn y Skoda Fabia R5 yn dringo i 5. Un arall i ddringo'r tabl oedd Steve Wood mewn car rali byd. 34 eiliad yn gynt nag arweinydd y dosbarth David Henderson hefyd mewn Fiesta. A Wood felly yn arwen y dosbarth. Jason Pritchard o Lamfer yn miall gyda Phil Clark yn y Polo A5, 9 dros nos ac am ymosod ar gymal hir Llanfihangel. Ond y cymal yn llithrig a serch ymdrechion Jason i gadw popeth yn daclus ac o dan reolaeth. 3 right, minus short and 5 left and 3... Llithro'n llydan ar darn cil a nynlle i fynd. Rholio dros ben y clawdd a gorffen yn y ca. Trw lwc, neb di brifo. Nath Barry Jones gwmws yr un peth, ac yn yr un lle a Jason Pritchard. 4ydd safle yn y dosbarth yn cwrso Steph Davies cyn y ddamwain, ond yn anffodus, tractor oedd yr unig ffordd mas i Barry, a diwedd y rali iddo fe hefyd. Andy Davies yn cael cymal da, ac yn dringo 2 safle i 8fed, a hynny serch spin a ffwnctio. Hugh James yw hwn, yn ail yn ei ddosbarth tan i hyn ddigwydd. So 2 left, 40. Yn anffodus i Hugh, braich lliwio'r esgot wedi torri. Oedd ddim tywydd slicks, anyway. Na, oedd hi ddim yn dywydd slicks, Hugh. Wel, nid yr y cornel na, ty beth. Ail gymal y bore oedd Nant y Moch 9.2 milltir yn dechrau o Bonderwyd ac yn dringo i'r gogledd rownd y llyn a gorffen yn Bryn Mawr. A serch dewis teirs glib, oedd 2 teir sych dy Hayden yn y bwt ar gyfer gweddill y lŵp ac oedd e wrth i fodd. It's definitely an incredible stage. Stage of the rally for me, so a lot of fun. Very flowing, it's drying out quite a lot now, but we've got 2 rain tyres on the car, so the car's sliding around a lot, so it's not the best setup. Ojan's on full soft, so he'll come past us. We won't be able to challenge it at the moment, but we'll just stay in touch and see what happens this afternoon. Oedd cymal 5 Llanfihangel yn anodd i James Williams ac oedd cymal 6 Nant y Moch fawr yn well. Pwnctiwr arall, 2 filltir cyn y diwedd ac yn colli bron i 19 eiliad i'r cyffyle blaen. Oh, loving the stage, but it just when you get the puncture, it just ruins it for you, and then the flow in the car is gone. So we'll go again. Osian oedd nesa ar 4 teir slick ac unwaith eto y cyflymaf. Yn cael y bwlch i Paddon ar y brig i 1.6 eiliad yn unig. Geth James puncture, 2 milltir o'r diwedd wan, a mae Paddon yn meddwl bod chi'n mynd i basio fo achos mae'r tyres wrong hefyd. Na fo, mae fel am yn mynd, tyres right, mae'n un lle, tyres wrong yn llefydd arall. Oedd o'r tyre right bore yma, dath i dal gyda fo, so
A ni jyst cadw I fynd, cofio bencampwriaeth, dyn ni y mam, a dim I rasio fo, ond dyn ni'n neud yn o'r fel... Sut oedd ti'n teimlo dod drwy Ymunwch, good? Special. Dyma Dyfrig James ac Emyr Jones yn arwen dosbarth yr escorts modern wedi cymal 5. Ond gath y ddau damwen erchill yn gynnar mewn I gymal 6. Y car allan o'r rheolaeth lawr y car a dros ben claw. Cell diogelwch y car yn achub y dydd. A dim anaf difrifol I Dyfrig na chwaith I Emyr. Mawr rhyddhad I Mark Kelly a oedd yn y 9fed safle a cynta I weld Dyfrig. So, how was that? Tell us what happened. Well, car 27's off, probably only 300 metres into the stage. He's gone off left over a bank and it looks... Is he okay? He's okay. All the marshals were around him. So we're flagged down understandably quite a bit for that. We had a check and then we got on our way. Stage was okay. I'm just lacking a bit of commitment, that's all. It's not being brave enough. Ac o ganlyniad i'r ddamwain, Gavin Edwards a Cadog Davies oedd nawr yn arwen y dosbarth. Nes I fynd ar slicks, so dwi'n reit lwcus, ond oedd y stage gyntaf chydig bach yn heri. Mae'n anodd dod I fewn iddi hi efo gymaint o pobl di mynd off. Pob yn iawn o, dyna sy'n bwysig. Wyt ti'n mwynhau? Dwi'n really mwynhau. That's i special. Dralis, straight in of the notes, de. No missing, de. Well done, boy. Hefyd mewn esgort, ond yn y dosbarth hanesyddol, oedd Gwynedd Evans. Yn joio ac yn rhyfeddol, bron I 20 eiliad yn gynt na'r esgort modern cyflyma. Gyda gweithio heddiw. Mae'r cymalau yn cymeryd lot allan ohono fi. Maen nhw'n really testing. Mae'r car a'r steering bob dim yn drwm, ond dwi'n mwynhau dros ben a dyn ni yma. Degfed cyflyma allan o bawb serch cael pwnctiau oedd stori Andy Davies a Michael Gilby, ond yn dal ymlaen i'r 8fed safle allan o bawb yn y rali. Andy Davies, number 17, looks like you've been off somewhere. Yeah, I took a cut that I shouldn't. We've had a puncture, so we lost a bit. We got to press on and change it. You've got a bit of fluff in the back wheel as well. Yeah, just a front left puncture, is it? All right, otherwise? Yeah, really good. Just wrong tyre, I'm on wet, so... Everybody's saying the same? Yeah. Oh, that's going to come off the rim. Geiliad yn unig tu ôl Andy Davies ar y cymal o Steffan Davies. Ond Steffan yn derbyn munud o gosb am fod yn gynnar i'r cymal blaenorol. Steph Davies, sut mae'n mynd, boi? Good. Good run? Very good dros o fyna, no. Beth am Ymunwch, ti'n licio fo? Ymunwch yn licio hwnna. Oedd bach oedd un jump na, oedd go agos i'r craig ar y left fyna de, ond heblaw ni oedd yn very good. Ti'n cael big slides na? Very big slides on beth rhaid na. Mas am y tro cyntaf yn y Skoda Fabia A5 ar Darmac oedd y gyrrwr lleol Dylan Davies, ac yn mynd yn dda, 12fed allan o bawb. Sut oedd hwnna dal? Yeah, good, spot on. Joyous i hwnna, oedd yn really good. Oedd y big slides yn Ymunwch? Oedd, ond o'n ddim yn planned. O'n nhw jyst yn digwydd. Pawb ar y tyres anghywir? Yeah, tyres glib yn tywys sych, so bit entertaining. Well ti'n mynd? Well done, Dol. 4.3 milltir Bont Goch a 6.1 milltir Pendam oedd y ddau gymal cyn gwasanaeth. A roedd cefnogwyr diri allan I fwynhau gwledd o ralio. Hayden Padden a Sereni yn dangos pam ei fod wedi ennill rali'r ariannu'n ym mhencampwriaeth y byd. Cyflyma ar y ddau gymal ac yn dychwelyd I wasanaeth yn Aberystwyth gyda mantes o 11.1 eiliad dros Osian Price. Osian oedd yn ail gyflyma ar y ddau gymal a ddim am roi fyny ar y frwydr am y buddigoliaeth, ond methu fforddio neu camgymeriad chwaith, gan mae oedd yn arwen y ceir ym mhencampwriaeth Pryden. A wedi 3 cymal rhwystredig I James Williams, yn dilyn Bont Goch, roedd y bwlch I drydydd bron yn funud. Ac ar ôl amser gwych ar gymal 8 fel y trydydd cyflyma tu ôl Padden a Price, oedd Rory Bell a Max Freeman yn codi'r 4edd safle. Gary Pearson felly yn cwmpo i'r 5ed safle. A Steve Wood oedd yn 6ed. Dwi'n arwen y dosbarth, a ni eisiau, obviously, cael pwyntiau i'r Pro Tyre Championship. So ni'n trydydd fyny ar y moment, so eisiau point star I mi mlaen wedyn I 3 siares mewn bythefnos. Nes I lot o road rallies mewn dros y blynydde, a ti'n meddwl bod ti'n abod yr hewlydd, ond ti ddim yn abod yr hewlydd, ti'n mynd yn wahanol speed a ti'n gweld pethau, ti'n mynd gweld yn road rally. Os yw'n lot o gap rhwng ni a David Henderson, so mynd amdani pryn o'ma. Ar
Ar y gymal bont goch yn anhygol, Gwyndaf Evans a Peredur Davies oedd 8fed cyflymau allan o bawb ac yn curo sawl car A5. Ond wedi gorffen y cymal, ath Gwyndaf oddi ar y ffordd, a roedd yr hen esgort yn hanes. Will Rowland a Rich Birch felly yn etifeddu'r safle cynta yn y dosbarth hanesyddol. Mr. Evans had a slight off, I hear, but no, he was going really well. Fair play to him. Cracking stages, awesome, really tough. That's all I can describe. Really tough. If you can get through to the stages, you've done really well. Wel, Meilir, oedd e ddim y dechrau gorau i chi neithwr ar y cymal cyntaf ar y prom, ond sy'n ma pethau mynd erbyn hyn, gwed? Wel, dyn ni allan cael bach o sport, ti bo. O'n i'n deud i'r hodri, o'n i'n siŵr iawn, so o'n i'n mynd i gario ymlaen bore yma'n i beidio. Ond mae'n allu'n troi lawr, cael spin yn y car ar y cymalau yma. Maen nhw'n cymalau gorau allu gael, ti bo, ac fod i, ti bo, gen i byd i ennill i byd i fynd am, ond maen nhw'n jyst yn greit ac yn mor enjoyable, ynddi? Wel, ti'n gweud fyna bod hi'n byd i chi ennill, ond fi'n clywed bod hi'n dyn iawn yn ddech chi a Hywel. Wel, ynddi, yn ôl sôn, so ie, felly fydd bata fod ni a Hywel ar y second loop yma. Hywel tro Hywel Davies. Ac ond am yr youngsters, mae Meilir, hanner eiliad tu ôl ti, mae fe rôl ti pro yma? O, mae'n mynd i roi'n dia, achos mae wedi colli 2 funud, neithio'r sgoliad i, so mae wedi genio 2 funud, a na'n barod bore yma. So, diwan elpa ni. Ond fel arall, car yn iawn? Di, very good. Yndi, mynd nice. Yndi. Feddwl mae injan wedi gael rhoi fewn wsos yma di. Chwalan i'r injan arall ar epynt i sylwytha, so all in all, pretty good. Ac yn arwen y dosbarth ceir rali hewl oedd Andrew Jones. Oedden ni'n gyntaf ar senti meiler ohono yn tricky yn y waith mynd yn rhoi. O'n i'n chwys dolman rili dod i diwedd hynna. So, oedd y pen dam a nant y moch, o'n i'n fast i ffennol. Oedden nhw'n neis, oedden nhw'n reit flowing, so o siwtio car ma'n iawn, rili. Car arall oedd yn siwto'r cymalau oedd Chrysler Sunbeam David Budgie Williams. Siwto'r rhai yn nhw. Mae'r rhai cloi, mae'r rhai tin yr un hir, yr un gyntaf, mae honno yn siwto, mae lot o pethau tin a technical ynddo fe. Ar nant y moch wedyn, mae beth bach fwy o bower, ond na, mae'n good, mae'n really good. Joio mas draw. Mae hwn sy'n fod fel gwireddu breuddwyd i ti, wneud y cymalau yma'n golau dydd. Odi, o'n i'n helodd Andrew yn navigator fideo fi. O'n i ar road rally 20 mlynedd yn ôl, yn dro lawr mewn i'n ystysylid rownd y herpyn, a dres i wneud yr un peth neithwr a neithodd e ddim mas. Ond, 20 mlynedd yn ôl ys bod ni'n neud nhw ar rallies nos de, a nawr ni'n neud nhw'n golau dydd, obviously, so na, very good, joio mas draw, rhaid gweud. Un oedd heb cael ei enni 20 mlynedd yn ôl, yn cystadlu'n dosbarth iau y bencampwriaeth Prydeinig, oedd Johan Lloyd o Landysil, yn drydydd yn y dosbarth. Na, neithio'r yn god, oedd e'n really neis i weld gymryd y crowd mas ar y prom. El ni mewn bore yma, oedd e'n really tricky, so el ni ar wets. Ond fi'n credu oedd e decision wrong i fi, so mae wedi sychu lan mor gloi. So na, ni'n dysgu fel ni'n mynd. Mae'r gynta yn really good stage, ond mae fe'n really greasy. A wedyn mae bont goch, nant y moch a pendam. Maen nhw'n eitha tebyg, maen nhw lot o mannau gallu dalach y mas fel, so na, mae'n eitha enjoyable. Johan yn joio, ond Andy Davies, ddim cyment. Yeah, a bit of everything this morning. So we went into the home stage and managed to spin it in the village in front of everyone, typically. Went into the next one, double puncture, so we put the Michelins on the front, having not used them, and I just misjudged the grip level with no time to warm them in 3, and yeah, a little bit of a really minimal off, as you can see. Just cracked the bumper, but unfortunately there's a stick that's gone through the grille and punctured the radiator. So yeah, we started SS4 and coolant temperature warning means stop, so. These roads are very familiar to you. How epic have these stages been? In my completely unbiased opinion, honestly, I'd like to think we've seen some good stages over the years. We've done a fair bit in Ireland and we've been up to Mull and things, and these are as good a stage you'll see anywhere in the world. Honestly, I mean, I'm sure Pardon will say the same thing, but absolutely fantastic, bit of everything. Massive crowds. Promenade was just real special last night. It's a dream come true for us, really. Rallying through stages that we grew up on, that we've road rallied on, and to see it all come together so well, it's just big credit to the team at Rally By. I know they've sort of put their lives on hold, a lot of them, to make this happen for everyone, so we can all have a bit of fun, and yeah, fair play, massive thanks to all of them.
Wel, am fore, boes bach. Pwy sy'n ar ôl, Emyr? Dim lot hynna i fod yn hollol onest. A mae yna 4 cymal arall ar y ffordd nesaf. Cyn hynny, egwyl bach. Dewch nôl ato ni i weld pwy fydd pencampwr Rali Ceredigion. Croeso nôl i'r Ralio ac i Aberystwyth, lle mae'r tlysau yn barod i wobrwyo pencampwr Rali Ceredigion. 4 cymal i fynd, cori off. Ailrydiad o gymalu'r bore oedd i'r prynhawn, a'r tywydd braf yn golygu mai teiau sych oedd yr unig opsiwn. Ond yn dilyn 8 cymal heriol dros ben, roedd 39 o geir eisoes wedi mynd adre. Ond nid y dyn yma, Hayden Padden, yn dechrau deall yn y prynhawn eisoes wedi clywed y nodiadau ar y rhediad cyntaf wrth gwrs, a wedi magu hyder ac yn mwynhau. Fe oedd cyflyma trwy'r prynhawn. Osian Price erbyn hyn yn cyfadde bod angen pwyllo rhywfaint. Gorffen oedd yn bwysig a chymryd pwyntiau llawn ym mhencampwriaeth Pryden. Serch hyn, oedd e dal ail gyflyma'r 2 gymal cynta'r prynhawn i Padden. Oedd pob gyrwr yn gweud mae ei hoff gymal o rali heb os oedd prawf 17 milltir Llanfihangel. Ac un oedd yn joio bach gormod falle yn y prynhawn oedd Steph Davies. Off mewn i'r ca. Ond pirouette fach pert a bant yn nhw. Ond oedd pethau ddim cystal i Meilir Evans ar yr un cymal. Meilir yn ceisio newid ger, ond y gearbox ddim eisiau chwarae. Y peiriant yn sgrechen ac o ganlyniad yn miso. Felly Meilir yn penderfynu stopio rhag ofn. A lle gwell nag o flan tafarn. Amser i ymlacio a mwynhau rali o'r ochr arall, yn gwmws fel canodd o gefnogwyr y Mont Goch. Yn y bore cyffroes iawn wedi bod. Dilon ni man gan ar yn bore jyst i cael iste yma i ymlacio bach cyn bod y ceir yn dod trwyddo. Fel o'n i'n watcho tywydd yn yr wythnos, o'n i'n dredo fe rili, o'n i wedi prynu tocynnau, ond mae wedi troi bas yn gret. Wedi bod yma blaen, a y tywydd gystal heddiw y gyda blaen. Ond yn y carb, mae gyda ni tents a popeth, chi gwybod, paratoi. Os ydym eisiau tent aros dros nos o'r pentre i chi? Ie, ond y tent sy'n bwrw glawdol. Oedd y misys wedi bod yn fusu neithio reparo fe. So bu rhaid fi weithi bod fi yn wiso fe wrth ffordd. Chi'n arfer dod i gwylio ralis? Yndyn. Mae Lexi di hen arfer efo'r WRC, Rali GB, ond tro cyntaf i siani. Pwy chi moyn ennill? Ocean Prize! Mae'n ffantastig yma. Mae'n amazing weld yr effort mae'r boes wedi wneud, yr organisation yma. Ydyn ni yn HQ neithwr, a ti'n edrych mewn, a ti'n gallu gweld yr FIA, yr control room, oedd e difl yn Aberystwyth. Mae'n amazing. Mae beth wnaethon nhw neithwr trwy dechrau'r prom yna. Dod ar bobl i'r rali, mae hwnna'n bwysig dyddi yma. A ti'n meddwl beth, o ti'n gweld y plant yn mwynhau. A just dros 2 ddiwrnod, mae'n dod arian i'r ardal, a mae pob un mas yn enjoyo. Beth ti'n meddwl yw'r dyfodol i'r rali yma de? O, dydde fe'n neis i weld, mynd mlaen i RC status ond cyn i weld fe. Maen nhw'n gweud bod e'n neis yn Monte Carlo, mae'n neis yn Mexico, ond boes bach, mae'n neis yn Mont Goch. A roedd hi'n braf i James Williams ar Bont Goch hefyd. Flat middle of a crest jump, 60, flat right of a crest. Yn hedfan, yn llythrenol. Flat left, and flat right. Holy flat right in of a crest, opens 40, short pre-right best of a crest. A James yn parhau gyda'r sbîd. Ail cyflyma i arweinydd y rali Padden ar y 2 gymal ola. Gyrwr hynaf y rali John Bray, 73 oed yn y Lotus Elise, yn cwpla rali unwaith eto. Llongyfarchiadau anferthol John a Catherine Curzon. Am y tro ola? Gobeithio ddim, John. Yn nosbarth M1, Will Mains ac Emily Easton Page oedd yn drydydd yn y Nova, a hefyd yn drydydd ym mhencampwriaeth Cwpan Cenedlaethol Pryden. Car number 58. Yn ail yn y dosbarth oedd Mike East a Glyn Thomas yn y Ford Fiesta, ond yn cipio'r dosbarth mewn Vauxhall Corsa, Mark ac Andrew Constantine. Yn nosbarth y ceir hewl rali nos, y criw lleol Rich T. Capel Williams gyda Alan James oedd yn drydydd. Mark Lennox a Robbie Pugh yn mynd ar ail safle.
Ac Andrew a Michael Jones o Ben Llun yn ennill dosbarth y ceir rali nos o funud a 41 eiliad, sydd ddim yn ddrwg am ei rali cyntaf mewn 2 blynedd. Mlaen i ddosbarth M2 ac yn cwmpo i drydydd ar y cymal ola oedd Bridge a Royston Kerry, hanner eiliad yn unig o'r ail safle. Yn ail o drwch blewyn o Lanfyllin Iwan Jones a Neil Spears mewn esgwt Mach 2. Ac yn ennill y dosbarth o bron i funud, y criw lleol Len Jones a Dom James, hefyd mewn Mach 2. Yn nosbarth y ceir hanesyddol, Gareth Thomas a Ryan Thomas Hans oedd yn drydydd. Yn yr ail safle, ar ôl arwen y dosbarth am gyfnod, oedd Will Rowlands a Rich Birch. Ond yn ennill y dosbarth ac yn ddeunawfed allan o bawb, James Ford a Lleon Williams. Congratulations, James Ford. Class win. Yeah, not bad considering we didn't do the recce. Really? No, we were still putting the car together on Saturday morning, yeah. So I got to scrutiny in with 5 minutes to spare and 5 minutes to 1 on Saturday. So yeah, it's been a bit last-minute.com, so it's good to get a result. Great rally, you know, really well organised. Stages mega technical. The 16-mile stage with no power steering, as Will tell you, is horrendous, but it was great. So yeah, loved it. This could be the start of something here. Just don't bother with the recce. Yeah, well, maybe. I don't know. There was a few hilarious moments. So yeah, no, it's more advisable to do the recce, I would say. Congratulations, James. Thank you. Oedd wedi bod yn ffrwydr a hanner yn osbarth M3, lot o ddrama a heb y cosbe amser, bydde Steph Davies a Dorian Jones wedi ennill y dosbarth, ond trydydd yn y pen draw iddyn nhw. Yn ail yn y dosbarth oedd Ieuan Pansod Evans a David Sean Lloyd. Ond yn ennill o dros hanner munud ac yn safle 14 allan o bawb, Gavin Edwards a Cadog Davies. Yn osbarth iau y bencampwriaeth Prydeinig, Iwan Lloyd yn llwyddo i gael podiwm arall. Wedyn y Gwyddelod Kyle White yn ail ac Eamon Kelly yn fuddugol ac yn ennill y bencampwriaeth hefyd. Johan, llongyfarchiadau, dwi'n credu ti lan i rhywbeth ar 15 allan o bawb. Ie, fi'n credu ni. Na, mae wedi bod yn briliant event. Really wedi joio fe, a mae'n real challenging, so na, mae'n neis i ddod i ddiwedd. Be ti wedi dysgu yn Rali Ceredigion, Lenny? Dim i fod rhy committed, mae'n demand a lot o respect, so na, mae'n really good event, just get through it, na, really good. Pan ti'n edrych ar yr enwau mowr sydd ddim wedi gorffen y rali yma, mae'n plen yn dy gapti bod ti ma o gwbl? Ari, na, eitha gwir, fi'n credu mae lot o boes wedi cwmpo off heddi, a boes eitha capable, so na, mae'n good. Be sy'n nesau ti'n ar e? Tracrod in Yorkshire. Bob lwc i ti, Iwan. Diolch yn fawr. Yn ail y mewncampwriaeth cenedlaethol Pryden ac yn unfed ar 15 allan o bawb, Craig Jones ac Ian Taylor mewn Fiesta. Yn ennill pwyntiau llawn yn y bencampwriaeth yna ac yn ddegfed allan o bawb, Alan Carmichael ac Arthur Kearns mewn Hyundai A5. Chweched safle i Steve Wood a Dale Bowen ac yn ennill dosbarth M4 ac yn cymryd pwyntiau pwysig ym mhencampwriaeth asfalt Pryden. Steve Wood, llongyfarchiadau anferthol, cynta yn y dosbarth? Ie, nhw'n hapus gyda na. Mae wedi bod yn prynawn eitha caled. Dwrnod caled. Mae lonydd ma'n gyflym. Ti'n mynd realize pa mae gyflym ma'n o'n ysbwyti ynddo nhw. Ond mae wedi bod yn llwyddiant dysgu bol nhw i? O di, eisiau gymryd y bobl wedi gweithio mor galed. Dim ond am yr wythnos ma. Dros y flwyddyn ola i cael pob beth ei gilydd. A ti'n chwarae teg i pawb. Mae ddim yn hawdd i trefnu rhywbeth fel hyn. A wedyn y buddigoliaeth yn goron ar bopeth? O di, a nhw'n ennill. Gary Pearson a Dale Furness yn bimed parchus iawn allan o bawb. A Rory Bell a Max Freeman yn llwyddo i gadw'r pedwerydd safle yna. At y tri ucha, James Williams a Dai Roberts ar stepen isa'r podiwm, yn falch o'r canlyniad ar ei rali adre a phwyntiau'r ail safle i bencampwriaeth Rali Pryden. Wel, llongyfarchiadau mawr i ti James, trydydd yn y rali yn ail yn bencampwriaeth Pryden. Ti'n falch o'r canlyniad na? Ie, falch iawn, os rwy'n onest. Mae'r car wedi gweithio'n excellent yn yr event. Mae bach o set-up waith i ni'n neud, ond mae canlyniad yn wych. So, joio. Rali difau gan Osian Price a Noel O'Sullivan, ail gwych allan o bawb ar eich chafswm o bwyntiau mhencampwriaeth Pryden, yn golygu bod nhw nôl ar frig y tabl. Llongyfarchiadau
llongyfarchiadau mowr i ti, Osh. Ail safle, ond yn bwysicach na pwyntiau llawn ar gyfer pencampwriaeth Rali Pryden. Sut ti'n teimlo? Good to bo. Di dod mae'n neud job. So ni wedi licio rasio fo Hayden chydig bach mwy, ond rhaid i'w ymhen. Car yn gyfan a pwyntiau llawn, so methu cwyno fe yna. Pa mor neis fe gael canlyniad fan hyn ar Rali gytre? Mae'n special, to bod. Dwi wedi gweld cymaint o bobl, dwi ddim wedi gweld y spel, pobl dwi'n abod, so so ni wedi licio ennill, ond yn ôl at y job in hand, so da ni wedi gwneud hwnnw, so dwi'n hapus. Llongyfarchiadau. Diolch. Ond wedi teithio hanner ffordd rownd y byd i gystadlu, roedd Hayden Paddon a'i gyd arwr Jared Hudson ar ben y byd. Ac yn cadw i gobeithio o ennill pencampwriaeth Tour European Rally yn fyw. Hayden, huge congratulations. Rali Ceredigion overall winner. That's pretty good. Yeah, not so bad. So, no, we had a good weekend. We've really enjoyed it. And once we got on the right tyres this afternoon, it was very enjoyable. But, no, loved the weekend. And the result's certainly a bonus. And a word about the stages then, and the rally and the organisation and the county and the town and everything. Oh, incredible rally. One of the best national rallies I've done around the world. And just the whole atmosphere from the start last night here in the town. And the stages, they're actually really challenging. You can't take them easy or take them for granted. They can bite very quickly. And that's what rally drivers love. We love a challenge. And that's what the stages gave us. Am I right in thinking it's your first overall victory on tarmac? Yeah, not bad for an old fella. So it's taken a while, but we got there in the end. Will you be back? I definitely hope to come back, definitely. Well done, Hayden. Thanks so much. Llongyfarchiadau mowr i Hayden Paddon yr ennill y rali, ond llongyfarchiadau hefyd i'r ddau Gymro ar y podiwm. Osian Price yn ail a James Williams yn y trydydd safle. A mae rhaid i ni longyfarch y trefnwyr yn ogystal. Mae wedi bod yn rali anhygol, mae wedi bod yn benwythnos anhygol, a mae yna ddyfodol disglair gyda'r rali ma, ta i weithio chi. Fi ffili aros o ddob nôl blwyddyn nesaf, Emyr. Na fi chwaith. Tan hynny felly. Ta-ra!